der Kachel gebreit! Let me read a gun, just a gun that I've been going in. Let me read a gun, just a gun that I've been going in. We can't run out of that summer. We can't run out of that candle. Lle dyn ni'n mynd? Y glan. Ydy fan am yn gorau dwi'n siŵr? Ie. Gynna interview yna does. Dyna pan dwi'n gwisgo'r tei twatlyd yma. Ti isio fi roi fake interview i chdi'n y car ar y ffôr? Na, gos. Dwi'n ma'n dall pan roi fi gael interview yna fe. Alli ddrywun Danny Paint rei pres yn teil a dy diolch y fawr, meddar. Multi-skilling na. Dwi'n newydd fod yn darllen amdano fo. Ia, ti'n multi-skilled, dwi tref. Gyn i'w bath i chdi, cadill gada. Ti'n gofyn i fi brodi, chdi? Bloody hell, na, chdw siwr. Just checkio. O, oh, mae lovely. Mae'n sath i gostio. Loads. As if. Cael dy geg at y dyma. Dyma'n union be'r un trio sgoi. Idodd wrtho chdi... be'n ni'n arfer wneud i lowri, lle. Swn i'n licio os ni'n gallu gwadu'r peth. Yn fedra i ddim. Mae'n rhaid i'n dall y peth yn hyn. Ti'n edrach y fwy mor... normal. Yn dŵr rwan. A dy gynnu o'n i'n yfad lot. Dim bod o'n esgus. Ar ôl lwri adal fel Robby, eisiau golli'n job, colli fflat, colli ffrindiau. Yr unig beth gath fi drwy bob dim, oedd gwybod bod gennau fab bach allan o'r lwa. A dyna pan ddysdi yma? Dyna pan ddech chi'n bod yn fet fo Kelvin? O'n i'n meddwl so Kelvin yn gweld fi fel ydw i rŵan. Swn gallu perswadio lwri i'r ei cyfle i fi. Stupid, rhaid be. So, sut yn union ydych chi'n cael hyrnio am Slews? Dwi'm yn gwybod, dwi'n rhoi cael un iawn. Mae nhw'n deud fod yn edrych bols chi fawr, tydi. Oli, gyn ti lyfr i ddarllen. Be sy'n digwydd ysdi merchaid yn cael hyrnio? Di nhw'n cael bols mawr fatha? Darllen y llyfr na. Hanna, sdi o, dim biology. Ti'n cael y job? Do, dechrau heno. Congrats. Nes i fflio dro'r interview. Nes i wneud four leaf clover a froth y guineas o bob dim ddyn nhw. Mae dyna sy'n llyn gygio eisiau fi. Dwi fe mewn, swn i'n licio gweithio mewn pub, prysur, swn llyd. Mae lot o bergs i'r job bydd. Bydd y lle yn berwi fe genod pist i fan nos. A fydda i'n sobor. Piece o pist bydd gorau fyny bydd. Iawn, bydd yr idela i gyd i mynd adra, ond yr ei hyll, de. Nw, di'r ei mwyaf budur, de. Chos maen nhw'n gorau bod y budur, ni. Neu fe neb sy'n defo nhw'n fel arall, na. A mae gennau oriad i'r condom, ysyn. Dwi'n licio gwisgo condom, chweud. Na? Na. Fytha mynd am shower yn dan yr ac, yndi? Steve, ti'n iawn? O, Steve, beth sy? Os yna i ddeud beth oedd chdi, wyt ti'n gafo byd y deud wrth neb? Lon, dwi'n siwr. Dwi'n serious, Whitney. Yna fi mae'r bai bod Cheryl Gyrca di marw. O, gallia! Be ti fel anna chdi yma, bai? Thed, ofyn dda fi ddili Neil yn y taxi. Creu asol bod yn iwsans. O pam? Am bod o'n dwy'n busnes, Ed. Dwi'n mynd gwybod mae Cheryl oedd yn drifio. Dyn tan mi weld y car wedyn. A mae Ed i ddeud y lladdi wrtho fi os ddidau am... Dwi'n gwybod be'i wneud, Whitney.
Steve. Shh. Na fo. Sim sio chdi boini. Fy bob dim yn iawn gyda'i weld. Dwi'n cael sac. Ar un oswm gynta? Ia. Be nath o? Rhaid drinks yn rhad i gryw o ferched. Sa'n gwybod pam o ti roi free drinks i ferched mor hyll, Danny? Increased your chances fi o bwlio, de. Dwi ddim yn peilio chdi fo drinks drwy nos. Pe lleia ni'n dysgwyl cael bus glib. Ti'n lead nawr?